Kai ngai mamatama i le whiawhi nei, whakapapatu, malo la koto kataki, whiwhia le loto i le anoanga o te whakatasi mai koto, ki le nei a tasi vaenga o whenua ke tau masawai, ki le mauri whakatupulanga. Tia i le whiawhi nei e tau whakatasi etu mo le tupulanga le nei o tātou, tā whito i singawe nei i le kolo o tawai, ko la meke whitia leata, e whakamalo atu la meke, malo vai lau kataki le nei asu. Alo, aporo, kataki, mo mauri, mo te maori nei ia, whawhiawhi. Whiawhi, mari whai? E mari uki. Sa whai whaawar kona o lakau na pō, ha? Tau fuai lakau na pō. Ia. La meke kone nei kua maua le whainga mariela ke whakawhi mai lo tupulanga la kine nei kai ngā tātou la, ke whiwhia? Alo, aporo, e whiwhia ai loto, ke kau rei e rak whai ia ne ai mari kutio whai koto, tau whai tiktokera. Ei. Kau whiwhia ai loto, ko au loki ngane rei e tasu ai nea. Ulongo me koto ki e kainga, kone nei tangatala, tupulangala, e kaua ia ki la tau ala, e tau whakamasoro ia tu koto i le poturia o netila. Ta whito i le nei le vaenga le nei o le TikTok. Kai la meke, i le nei al whainga mari, ke kaktonu mai loa ki le nei kainga, e tu whaki e tuai loa potu ala i le televisio mo la tio, e mwhai ke anga mua te whamanatu mai mua ki la tau i le nei le whewhila, pe ko ai lo tupulangala, whitia le ata la meke. Io, alo, poro, kuro kuingoa, ko whitera te la meke, na kau tupu i le askan tupu ono septepe i ruaftoru, ti kuro kwhetu kauru tupu ruare nei, tina kau sikola o kaku ki uvea, na maua pepa, kol pak. Ia. Tina whai atu whai re ke te soko atu katoniana, ti mana whai tu tama ki soko katoniana, ti ake whai lako manatu, ka liu mai ki tuna nei, tuko e whai ki o kumatua, sakiri atu e whai maurira. E kana aua le na whainga tai na soko i niu mea la, na te whai ke soko alo sekola le i niu mea. Kana aua le na whainga tala, e ka kua o ki niu mea, whaki atu klāt whenua i tai. Kai la me ke kola al vainga sekolaria na ke whiriwhiri ke ano o sokola. Io, o vainga sekolari ana kauano i ai, o le agroekip mo, i le lise le ia o le mga haua. Iyo, e mwhai ke anga mua te whama matala mai, ke matala mua ta ngā tupuna nei tio mai, tais matala lau ki whawhalani. O le vainga sekolari ana kauano ki ai, e tau, o nā uruaki ko le ngā akike, i a masini ala ai, i a whaoa i seturi maa. Sena ke kol ngā ke le la, ki mangitila pe ko lakau manungila. I lakau fufuri, ki mangiti, mo whangai manu, mo lakau wala, tukasoa, whamanongi. Malo, na meke, kau manak whai kainga kua matala whea, unga whai koutou ki le nei whau matala, ku whatoi toi atu le nei tupulanga, ka e la meke. Ko le nei lau nufola, ko le nei na ke whelawei mo whangata i a potu sekolala, tuke manatwai, ke au la whai koe o soko atu whai alo maurila, whakatasi mō mātua mō ngā whamirila, i le vaenga le nei o le potu rio, tau kelela. E whewhea ki sauanga whakamatala mai, alo mauri asofuri, ki le nei le temi ku ke nofuai, ku ke tau tawhai me sekolala. Ia, aro aporo, o inga o morvisiri ku ke anga whai mai, le ia kulili o mai me uvea i, re ia tupu ko tutama ki nsoko inu mea, sfeara ke kau kaku atu sokorak sekola, tiko au whai o murmuri ki le luktamana, le ana fusinga, ka umure ia whai ke maua mauri, mole anu ki tua kau, le ia whai o kusosa whai le ia ki mauri asfurira. Titi o koa la kus mauri whenga o fia? I te au whenga o fia whai na ku kaula sakila whai o tio la whai, kau tio ki luktangatara e kau maanga mawhai. Ka e whamalo atu la mea ke kilo anga o tuku mai, anei aurua ki whakawhelawei e tāua ki lo mauri tūpulanga, e amanakira koe tōro na soko atu, ka tā whakatū whai mua le nei, ka e koto mamata mai kainga, na ia i ona ngā pāki, na mawhai ke tosu mai o la ua tau tamana, ki le mauri le nei kua sā mei la mea ke kia koutou i le nei a whiawhi, ale ia kua au whai o soko atu, al mauri ala o tupu anga tātou, ko le nā koto mamata mai. Ka au lo ti au lo mo kula vosa mo kuna ale to rua o
ngā oi mātou usinga whenei ki whai. Te mire nai ki kia la kuseno se kola ala. Na tau o mai au tau o ki usinga nei. Ei, au e ala mo au tari tasia ke alo elasi. Mātou na au ki usinga nei o kamata ko la au ki. Ki whakailo e au mulu whasi ngā whai o ngā o. Nei lo te mi kula se ei la kutuku la kula whanaki ki o kuposala. Ei, ta kuilo ia e au, es wha au lo au pen masani la kusinga nei. Ko ia whai ia se ne kwa u ne ti kwa au. Ka kutuku la whanaki la ki o kuposala ta ilo ia e au e ka kua tupise aso kusoko skaunga. E maua whai mauri i lato. Polo na kaupati whai ki o kuposala whalongo whai ki lato. Na ko ne tau. E anu fuk se kola ki alunga kas maua singa au i tea kone whaloalofa i papalangi. E no whai le nei o mauri ai ki ngā mangitira, ti e whai ngā o i tea maua le nei, maua whai whawhalai le nei whenua tātoura, whai ngau whia keia. Si mo le la tau manatu, ka kusoko sine ki te au, e whamari e lohi la tau titi o pākira. Ale ia ke tio mai la tau neti, e na a ke lo au unea la, e loto whai la tau ke no taunu la tau i oku la tafa. Ko mauri ai le ia fai taki le alo lasi ni o fitai na liki ko fa fia le o ku tai le ia au ko ku rimala ku o ki ala rima a fela ku ia rima fo o ku au fo sa ale atu mauri la o le pompong le ia o makainga ko pati le ni apolo tamole ki ko ne ai ia fai ik matu ke tuku si fa na u la furi o ano ka na funo folo la u ai tau tuku matu ko fa lo ko ne alo ai le ia se la po ai ka au ne fa lo tolo ai ki toe o tasi on taina po tunga ane ka ko na fai la sala ko na ne le ia pa tie ia o fifia ia o tari i do ia fai au e te ka fai au kilalo ka ia tangata tu i o fetu ula o soko la meke ko le nei kua o kia tu pa kia nei na mamata mai kia la to ko kainga ka koli ia le fia soko tula e fia whakato ai whai le no ngar tamasau ki le mauri tupulanga o i le nofo koto tawai e whewhea ki la wanga o tio ki le mauri whakatupulanga la ia. I le nofo amato o le tupulanga i tawai spati ai e whaingane ai toto ka e whewhainga i whai ka mto whatasi tuma ka e api koto ti tawai? Kore ia koi api mato ka pao ku au te sikolala ia ka pao ku an te sikolala ia kuna whai mato pe masani o tinong furu e tinong furu whai koto ia kore ila koto nofo ia le longa e whai na lawaki ka koi api mo ka ku au ato e nei sikolala e whewhea ki koto nofo ia e ia tau whakatasi ma koto tupulanga o tawai e tatau whai o mato whatasi ko whai la pele ni asu kusira tu le asu tamana o le asu tinana na sfiara ke tu anga whaksoko sne a ki ai kore whai tōtoro potura li ngā oira kai whetu furu i mutu anga whaksoko ngā rea o whamanu i ai whai le asu tinana mo le asu tamana mo la whakawhetu uralo kore na winga tōtoro potura ko koe ria pulovo kore i e paila te ia whakara e tuku e koe whana ki tupulanga tawai ki te koe e la meka ka kria nei la kotono fola e la meke tupulanga tawai e ia i se whasi ngā oi whakatasi ma kotou e kotou anga o langa i lene te mina o inga mo se ngā oi mo to anga o visi na ke whai mai o to anga o matou la e tangatala e to ano whai whatasi mo to ngā businga ka soko mai sni ele ia pos whamama e alo mo singa vera tika pati ke whai se umura tian matou e maua ngā rea ke whai ele umura tira si fusira lasi ala lasi vosa sia ngā takawe kau te na whai akira pa uru me ai e tofu au tofu e alo mo singa me tofu ai whanu kai tangata kai mulmai ulongo me koto kainga o longo mariri e nā o le nei kautupulanga tātou me tawai whapala o tuea ki koto whaisanga la me o le nei whuki a le nofo atu koutou kautupulanga la e lasi matapā e mawaa me i tu apuleanga pe ko te tua leo tātou
ke toko ia i koutou nei, ko le kautupulanga o tātou e futuna nei. Ku kaku la koutou whakaukau la. Ki ai, ki le ia le afo mauri, ma uai moni ngā oi, ma koutou. Maro polo, o winga mune nā mana mo visini ke whai mai. Ku kaku whai manatu, kaku re ia whai, ko le loto whaitarisa o le tupulanga e se pure lo a stasi ki ai. E ta se konga na sātu i koutou i kamata mai whlaweta tau, mo tupulanga le ni whitia lea ta. Na meke, e tau tio i fōki o na ngā pāki, e toso atu i le vainga le nei o potu o le neti, ta fito i le TikTok. Masau mai mua la meke ki le nei lo whaivala. Fua lo son whakso koe koe. O le whai lak tio i masini at, mo le whai kusaale mo temi ki mua. Whai ti, whai ngai whai mua o la peko nea la oi e. Mari, whai tu la vai, mori. Tutu mari whai. Ko whakamatala ko i e whai koe, pe koe la e mako koe. Whai rua e au kon mako mo whamatala, whai o nea la e whai sa ele au leu wala. Wala whamatala ko e viru wala. La ngā anga e no whaksoko, sa ele maungara, wana whai mo tua haura. Ko lai rana na whiwhai e ko kire nane. Ko le ia whai lo fia... Whai whati, ko le whai lo fia... Loto rike tio i me Ke tio i au me taine riki la whai mua. Hei. Nei, kese, ki e a mua o la pā i leo lo pala mua. Whawalo atu, la meke ki lau kataki. E koe toi ri viteo ke toso? Koi, kā kuma o whaistemi, ne tiku whaala ke whapas whai mutemi i netila. Ko lai le mo pasina le nei o oro. Ko le moana whitiarata. Moana whitia leata. Ka inga koe tō whakataisi ki moana whitia leata. I vai ngā neti. Whakataisi. Ko le tamale nei e pati. Ko le tagata mari ki TikTok. Pe whakamatala. Pe mako. Ka ki leno ngā on whenua i le fia fine. Masau ki tupulanga. Kolo na ngata o ngā tulena. Whamalo atu ki toko e la meke. Ki lo tupulanga la. Ki lo loto toa. Mo lo loto mari e ke kakumai. O whakakoloa le nei le misi o tātou. Te visi o. Whalaki e mo lati o. Ti mo le potu o neti. Masau ai ki whenua tātou. O le koutou nei. Ko le koutou pulanga. Manu ia whai soko ata. Maro. O le naka inga katoa nā mamata mai, a se ngā te minoa ke vai atu e mkotou, whakatasi mo le nei tupulanga tātou i futuna nei, ko lame ke whitia le ata, whakamalo atu ki la kotou mamata mai, ke manu ia whae li soko atu o le mauri whakatupulanga tātou i futuna nei mo vea, ka se ngā loko tō nei ko kotupulanga o tawai, alo whatu, ko te whelave me tātou, ki stasi e te whelave.